Madame, Monsieur, bonsoir, ravi de vous retrouver pour le Flash Info de ce soir. Les avocats du Burkina célèbrent les 50 ans de leur métier. Pour marquer ces 50 ans de l'avocature au Burkina, un colloque international s'est tenu ce matin sous le thème 50 ans d'une avocature en mouvement. Un colloque qui a permis d'échanger sur la profession d'avocat, la justice, le droit, la concurrence des égaux et la recherche des voies et de son amélioration ainsi que de son renouvellement dynamique. Plusieurs personnalités judiciaires du Burkina et d'ailleurs étaient présentes pour mettre à contribution leurs réflexions, identifier les défis contemporains de la profession d'avocat et concevoir les leviers pour les relever. L'agence de soutien aux veuves, orphelins et victimes de guerre ASVOVIC a bénéficié ce matin de soutien d'un groupe de donateurs. Il s'agit d'un don du groupe Omtouré et ses partenaires comprenant 25 tonnes de riz, 25 ordinateurs portables pour l'accès au numérique et 100 cartons de papier RAM pour les besoins administratifs et scolaires. Une solidarité qui vient répondre à l'appel du président du Faso et qui représente un devoir citoyen selon les donateurs. Et dans le Sahel du Burkina, c'est l'immersion patriotique pour les élèves. C'est le cas pour les élèves des classes intermédiaires du lycée départemental de Arbinda dans le Soum qui sont depuis avant-hier plongés dans l'apprentissage patriotique. Une formation civique qui s'étend sur 6 semaines pour mieux inculquer aux apprenants des valeurs civiques et patriotiques tout en renforçant le vivre ensemble et la solidarité. Le proviseur du lycée départemental de Arbinda, Idrissa Porgo, a profité de l'occasion pour saluer la résilience des forces de défense et de sécurité ainsi que de volontaires pour la défense de la patrie qui ont permis la continuité de l'éducation dans la commune de Arbinda. Cette immersion patriotique concerne les élèves des communes de Djibo, Arbinda et Kelbo et va toucher 959 élèves. Le Mali est désormais la première puissance militaire de l'UEMOA. Dans le classement 2026 de Global Firepower, un organisme américain de référence dans l'analyse des capacités militaires, le Mali s'impose désormais selon l'indicateur Composite Power Index qui prend en compte près de 60 critères, dont les effectifs militaires, les capacités terrestres, aériennes et navales, le budget de défense, la logistique et les infrastructures, les ressources financières et individuelles. Une position qui permet au Mali d'être la deuxième force militaire d'Afrique de l'Ouest et la 17e dans toute l'Afrique. Et c'est tout pour ce flash d'information. Merci de l'avoir suivi. Restez toujours connectés car dans un instant, la version en mooré pour vous. À tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1, un service de Viamo Burkina. Saban TV get war pʋʋs la bar kosgr kɩba koeesa wakat la woto tɩ d leb n paam taaba saban antɛn na pa zut yaa sõno ne tõnd fãa gilli tɩ d wilgd tɩ d kɩba koeesa sɩngr na yɩ a wotone pipi wilgdame tɩ sẽn na yɩl yʋʋm 50 tigra wotone ade avoka rãmba b lagm n tigma taaba n na n kẽ sã ne sõs-kãsã pʋgẽ wotone wilgame tɩ yaa wogdg salle de conférence pʋgẽ wotone la b sẽn yeeg taaba gom-zug sẽn bɩ a pʋgẽ yaa me tɩ avoka rãmbã tʋʋm sẽn tõogd wotone n kell n kẽng taoora wãn wãna la b na n tõoge n kell n kẽ sã n yaa ne tagsg pʋgẽ wotone n tõoge tɩ avoka rãmbã tʋʋma a yɩ wala sẽn segda rel na wilgame tɩ yaa avoka rãmb sẽn be Burkina Faso la tɩ n yit n zemse n na taab wotone na zĩnd sɛk kãsem-kãngã b sẽn boond tɩ colloque sẽn na yeel n bala n tõoge tɩ b lagm n sudg n gese yam paam nens b sẽn na n kẽes avoka rãmbã tʋʋm pʋsẽ n tõog tɩ fãa kɛpɩ yɩ wala n segda. Wakat kãngã tɩ d na n wilga yãmb tɩ tʋʋm noor ninga sẽn sõngda sã ne kɩɩbsã la pʋg-kõpa ad yibeoog n daara ad paama kũud wotone kũudã me ad yaa sẽn tũud ne tʋʋm noor ninga ra tɩ d pak n taa ning b sẽn boond um taoora a ne pak n taasa taaba n tõog n paam rɩɩb sẽn yaa mui wotone n na n ta tõnd 15 ordinateur dãmba n leb n paas zẽng sẽn pa rẽnna n yaa karen-biisã tɩ d wotone n na wa kõ sã ne tʋʋm noorã tɩ b reege tɩ bala b zãada sã n yaa ne kɩɩbse la pʋg-kõpa wã tɩ yɩɩda sodaasã pag wa sẽn tɩ pa zab yõ wa zĩig wã del yõ me a sɩd yaa kũuni tʋʋm noorã taoor dãmb sẽn pẽge la wilg t'a kell n kẽeda ne tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré boolã sẽn wilg tɩ ned fãa tõoge n yɩ yĩsigd soaba n kũma to wakat kãnga pʋgẽ wã. Wakat kãngã tɩ d na n teesa wĩnd sɩ tɩ d na teesa région de l'Est pʋgẽ tɩ d na wilga yãmb tɩ ade beene wã ad yaa bayira nonglem l'école la ya beene la karen-biis wʋsgo leb n tɩ kẽ wotone sẽn kẽed ne sã n ya ne l'école ninga b sẽn boond tɩ lycée départemental la tɩ Arbinda l'école la wotone wã wilgame tɩ b sẽn kẽnga yaa bayira nonglem l'école b na n paama bãngr buud to-to sẽn kẽede a ne bayira nonglem la sẽn wa n tɩ yɩɩda ninsaala meng tõog n vɩɩm ne to sõmblem pʋgẽ wotone b na n paama sagl buud to-toore yelle sã n kelge a ne l'école la taoor soaba a Idrissa Porgo b wilgame tɩ yẽ wã na n yaa bũmbo sẽn na n keng sã ne karen-biisã pelse tɩ bõmb me tõog wotone n tõoge n kẽng tɩ wakat kãngã pʋgẽ wã sodaasã la VDP rãmba baooda sã n yaa ne keng pels wotone yelle d na n kell n sã n tiki n na n kẽng ne sã ne Sahel la goabgã pʋgẽ na n mikame tɩ beene wã me karen-biisã b leb n kẽe sã n yaa ne tʋʋm kãngã pʋgẽ wotone tɩ fãa kɛp yaa sẽn na yɩl n tõoge n sõnge tɩ fãa kɛpɩ lagm zemse karen-biisã me bãnge bõe ninga ba yira tẽngã taoor dãmba sẽn dat nebã. Mali tẽngã pʋgẽ la d na n tĩimdẽ tɩ baad zabrã kɩbg tɩ d na wilga yãmb tɩ sɩng ne masã ade Mali tẽngã taoor dãmba ad yaa bãmba n lebg sã n ne gãndaar sẽn kẽ ne zodaarã wɛɛngẽ yʋmɔ tẽnsã sẽn soa pʋgẽ dell d sã n tiki a ne tʋʋm noor sẽn boond tɩ Global Fire Power tɩ yaa tʋʋm noor sẽn tar pãnga sẽn get sã n yaa ne sodaarã yɛl wotone b wilgame tɩ sã n lagm n dɩk masã n maan wa makr buud toor n maan gɛɛla na n mikame tɩ yaa Mali n bɛ sã n yaa ne yʋmwa tẽmsã fãa kɛb taoore sã n ne sodaar pãng la sodaasã pãng wɛɛngã wotone la zab teedã menga pãnga pʋg wotone del yaa bũmb sẽn wilgd bala tɩ d sã n gese wilgame tɩ yaa sẽn tiki a ne vɛɛsgɔ sẽn na n ta wala 70 b sẽn boond tɩ critère dãmba tɩ sã n lagm kool fãa kɛb n gili tẽngã yĩngri koomã pʋgẽ sodaarã meng ligda teeda sodaasã zagse la sodaasã wala mobil bɛda wã zĩigẽ sã n lagm kool fãa kɛp n na n kẽ sʋka yaa Mali n wa n tɩ bɛ taoore del sẽn sigd wakat kãnga yʋʋm wa tẽmsã fãa kɛb gilli ad yaa Mali sodaasã la d tɩ wa Mali sodaasã zab noor la b teedo n bɛ taoor wotone sã n kell n kẽng taoor me Afrique de l'Ouest kaan wã ade pa poorẽ tɩ b bɛ yiib soaba sã n yaa ne ninsabl zamaana fãa gilla b bɛ 16 soab pʋgẽ. Tɩ yetbal pʋʋsẽ la bar kʋsgo kɩ ba koɛɛsã sẽn da bɛ nugu tɩ tõe n dɩk n pʋ ne yãmb la woto.